Favour, Favour, Favour. As I send 27,000 naira, make you come Abuja. This video wey you wan watch na eye opener. If you know say your name na Favour, the guy wey send you 20 something thousand naira make you come see am, go return am o, because this guy don carry your name go juju. As things dey hard for Nigeria, see, somebody give you that kind money, man, fulfill your side of the bargain. If not, don't even try. Because most of una girls, una eye, na head, na here, na e dey, una get big eye. Work for your money, no wait for one guy wey go give you money because, okay, na see Favour now. Dem don carry Favour go native juju house. Watch the video. Oya, talk wetin carry us come here. Favour, Favour, Favour. As I send 27,000 naira, make you come Abuja, wey I wan take help your life. When person send for me, you come block me for WhatsApp, block my calling number. I no come dey reach you again. You come think say you scam me. As I tie you and this thing together, straight for this river, so na so your life go dey useless. Nobody go offer you anything for this life. Any place where you go, na so black black list dem go dey give you. You no go ever see good thing for your life. Success no go come your way. As I tie you so, put for this river so, na so bad bad things you go see. This black nylon so, na so everywhere where you go, na so black thing go dey cover your life. Agiku, Agiku, e no go better for you. Agiku, Aimowe fa, Agimowe. You don watch the video now? Shebi you don watch the video. Good. If you are a young girl and your understanding na to rely on a guy, especially the trend now, you go online and you just find one careless guy wey you go dey chat with, then you go tell am say, the guy go say he wants to see you, then you tell the guy say you dey come make give you transport, the guy go come send you him hard-earned money make you come. Then you no go come. It is wrong. First of all, do you have to do all that online? You don't have to do all that online. Concentrate on your studies, go school. If your parents no fit send you go school, learn a trade. If anybody tell you say for this generation wey we dey so, say a woman should be reliant on a man, then nobody, that person no dey give better advice. Take this or leave it. With all the things wey dey happen, Favour, Favour, with all the things wey dey happen, you still dey online, dey look for who go give you money. Sometimes you go just, maybe you don size the person, you say make you go, you still go, you know, that time you no go know whether na ritualist the person be. Favour. And to all the Favour wey dey out there, una hear word.